Ni sa luai mah ve. Unau pa Smoky te inn ahi. Gel. Guan lai lo, gel lo lai lo. Kong tung khat hi a. Ei a ding, ka nuntakna sung a ding cin. A khat vei pialson thinam ka sik ciat na thanlawh nong tung kha ka hi a. A lang khat ah, mun thak le, bangcia lampi thak khat a tawn kha ka hi na, nuam zong ka sa. In tua bang kawmkal ah a diakdiak in a inn pek kha i naupa Smoky tungtang hi na. Hun dangdan a hi le zong hi pen a lungzuanhuai thu zong hi, ahi zong ah tuni in ah tua lam sangin ah bangmah zong gamdang a om Zomite in ah a veina, a itna lahna om a, tua hong vaihawmsak in a cih ciang tua ding a hong kipai hi na. Bangmah hi ta leh cidam tak a innteekte khuasung a thusia lasia kimuh theihna pitak lungdam ci tua en nuam ing. Tua in ah, innteek no tua bel ci kha kha ve kimu in ah, kimusa hi in ah, hih tutung a khanglam buaina tawh kisai in ah themkhat sau gen dih ta leh, Eastern Command ci hangin ah Zomi galkapte in a vekin ah mawhpuakna a i theih bang lat tung in ah a lang a lang kigawm khawm in ah, hih lamah te hong huh hun om, hua lamah te hong huh hun om ci dan a kigawm khawm a kisem ahi na. Tutung pen a lang khat ah kipumkhatna zong a lam toto hi lam kilang ka sa. In naupate hong sih tak ciangin ah, nungin zong bel gen in, ci kha bang a bel nupite bang kah ngiat ngiat in ah, na zong sa takpi un ah, a i thei bangin ah, puan khuh a kipan hi in ah, sigalna khuasung a mi khang cin a si bang lian man ah a kivui ahi ci zong, a dangten theihpih le ka gen phatphat nop khat mah. Tua in ah, ci khate ka hih man kian, ken ci khate hi zah ta in ah na hat dih uh ka sa kei ka ci gige. Na hanciam peuhmah tua. A i thei bangin ah ki om khawm in. Tua le tua bek hong hi lo in ah gamdang a om i Zomi, ZNTV ci, Zomi National TV kici a diakdiak a nidang in ah live khawng kha, news khawng gen ahi te mah. Tuate in ah i bang sihna a vekin bel tua nunungte bang hi nawn kei un, a hiang tua naupate ciang na hi un ah amau, fan na zong in ah, tak hi in ah, hih tawh kisai zong, hamphatna khat hi ka cih nopna in sih veve kibang het lo in, khangluite in mihoihte a sihte kithei hi cih khat a gen uh, kibang ka gen zel a. Nunglam in ah Vunggo Lian hong si in ah, lamdang in ci kha khuasung ah zong amah ki-uap dan ki-uap khat hi khol lo, kha om khol lo mah. A nung a mualpipa hong hi in ah, Father pa le tangval teng Tonzang lam pan hong kik to teng in ah salute bawl kha in cih bang in, i ci kei takteh ei a dangte zong ngaihsut huai veve. Bangmah zong nam a ding a sepna, mihing i nuntak zia, i nuntak lai mi a ding a i hanciam zia te in ah na tampi tak hong sem in ah, mihoihte zaw a sihte kithei hi cih pen dik mahmah hi inteh ka ci a. Tuni naupa zong, a i thei bangin kipangin EU te in ah, European Union, Norway a kik a naute khat om in ah, amau pawl in ah, a hong hanciam in ah, a tam ahi lo hangin, tu sagih sung bang a guk bek tawh amau na hih kha un. A nung a khat, mualpipa, muallumpa bang tel kha lo thethup maw ci khawng in om ahi zongin ah, tua dang teng kihel kha in amau zong hanciam nung khak in, tua ciang tua ZNTV te in ah hong hanciam in ah hong khak uh takteh, tutung piasak ziau le zong piak thei ta leh, innte nu lam ka om lai ka ngimngim leh ko zong ci kha buaina tuamtuam om, Monday ni bang pai ding ka cih leh sihna khat hong om, ka tute lam om a, khat hong om sawnsawn cih teng tawh. Ni nih ni a Pu Hau Khua Mang sih dot kawm a hong taikhia in a, handam in a, cih bang tawh hong kipai in a, a bangbang ta leh a beisa i dah i kahnate bel phamawh kei, mi khempeuh in i tuah ding hi. Ahi zongin tua sihna banah mite i phawk a i omna pen thupi ahi lam. Kei bang tu laitak khangnote kiang ka gen gen, tangvalte tawh ka kimuh ciang, na sih ciangin bang dan na si ding hiam? Galkap sung pan tai khisim a, a taina lama kiana kia si lecin kuan na luang tawm ding hiam? I langpangte tawh i kido a kaplup a i om pen manpha zaw hi ka cih zel bangin ah, sihna manpha tak khat ah hong sih khakna uh ah, hampha sa in ah, hihte zong midangte model, mite etteh, khangnote etteh ton ahi thei ding. Tua thupi mahmah ka sa. Tua in ah, i Kawlten azani ci mai in ci Kawl pau a, hero in ah, a tangthu den in tek in gen takteh a pate unau bang tua dan a mah kipia gige na hi mawk uh leh, tua bel thupi mahmah, thupi mahmah. Aw, en nidang in ah Pasian nasem dan mu thei pia, kei bangin tu takteh mi a ding nasepna ci pen Pasian nasepna hi. Pasian nasem i cih bang ahi hiam ka ci a, Khristiante a diakdiak a itna nei a mi a ding a i kipumpiakna pen Pasian nasepna khat mah hi cih bang, kei bang kei ka san dan hi. Khangnote ka hanthawsiat a ka ci, mi a cimawh khat, lampai zo lo khat i va letna, a tuk dek khat i va letna, a cimawh a nek ding kisam khat i va huhna in ah Pasian nasepna hi. Tua mah bangin ah tunin nam galkap a ding a, ka minam a ding a ci a, a lu tang a phal a piakhia i cihte pen mipi a ding nasepna in ci, Pasian nasepna nam khat mah hi. A kipumpiakna uh, a kipiakkhiatna uh pen tua a manphatna, mi ta ding kipiakkhiatna ahih manin ah cih kei bang a thak in ah, ka ngaihsutna zong hi in ah, mi zong ka hanthotna zong hi in, mipi a ding nasepna pen a thupi penpen leitungah for the people mate, mipi a ding nasepna. Tua zong gen phapha nuam ing. Tua in ah, hun ngah hi thiat in tam leng zong uthuai hi ta leh zong tuni den a citak in ah paisuak in ah, a mun lai ding vek a zong kithuah kawm in a cin a bial phang dan kawm pai vet ni ci ka sung phiat ka khensatna uh in ah, hih teng a kong giak kei ding uh a, a hiang nong telsiam ding in ah, a bangbang hi ta leh kei zong ka muh ngei loh khat mu in, hih dan in ah na hoih khat tawh kong kihel khak teh angtang pha mahmah in ah, bangbang zong, i muh ngeite mah ki-et ngaungau se maw. 2023 in ah October kha in ah Siamsin pawlpite in ah Mimbung ah Sialkal tang hong sam ka va pai. Lamdang sa lua. Sia Mimbung, Kawlbem, Teikhang, Teikhang lo, Hiangmun, Mimbung ka va pai tak ciang ei mi vive. A bang dia kei teng a pai ngei lo ka hiam ci zen kai. Tua panin ah tua Mimbung Declaration ci khat ka bawl mah. Gamgi dung a teng kikawmna a hat theih nading ci-in ah kibawl liang. Tun zong tua kong pai tak teh ka lungsim ah tampi om in, aw, hih zah ta mun nuam le melsa khat khawng lel kitung ngei lo. Lamka pai mun peuhmah napi in tung ngei lo. Tuma 2000 kim lai khawng khat vei bang na tung ngei hi leng maw, i ngaihsutna tuam mai thei, i muhdan tuam mai thei cih bang zah ding ka lungsim om in ah, tuni a i kong phakna, teng kimuh khakna in ah, i khua ding zong hamphatna, i minam a ding zong, mailam ah a dang idea thak khat, ngaihsutna hoih khat hong pian zawh nading hi hen cih bang lampi a ka thungetna hi. Colonel Khen Za Mun kimu ding, kithei ding, kikhawl ding. Hiah sanggam a piangte bang zong bang to in ah, tua nung zui to in ci dan. Fellowship na zong hi mai. Bang hih ni bang sawm ni ci ahi kei, a hiang, English Mangpau in ah, with love all things are possible. Itna i neih phot nak leh na khempeuh hi thei hi ci khat in ah, itna a om theih nading in ah kimuh kul, kitheih kul in ah, kithuah kul in ah, tua pan kisem khawm thei ahi ci. Tua zong ka gen noppi khat hi. In, tawpna bangbang hi ta leh tutung in ah hih Eastern Command tawh kisai a support group te khat tungah zong ka lungdamna ei lakah ka gen nuam kha deuh a. Bang hiam cih leh na lunghimawh in ah tawntung, en bel Muanli ka ci a maw. Muanli. Tun Muan Lal Pa le nga maw. Muan Min Zang. Ina thu khat peuhpeuh vei lamah amah in, ei bangin amau i theih nop zah kihilh zo lo ina, tua neng a kipan a tuamtuam ah a tawntung ina lai om nak le, phone lai om nak le, message tawh, internet lai om nak le, WhatsApp tawh ci ina hong dong tangtang ina, hih kiveina pen leitung a thupi penpen hi. Veina lainatna tua om nak le a hun hi mai maw. Veina lainatna a om kei le Holy Bible i tawi zo ina mawk nai. Veina lainatna a om nak le thau i tawi a, ciang i tawi a, bangmah i tawi ding nei kei zo ina tua pen a kicing hi photphot. I veina na sem ahi na. Mailam ah zong in tutung bang noteng vang tawh zong a gelkhiat dan hong nuam ina, hia sanggampa Muan Lal in zong man lo pipi mah ina, zan a kigen hak lai dek in, zingciang tua ding ina na sepkhia ning e cih takteh man hun hong pia suak pai ina, gari bang lem thei ina ci dan i khopna nakpi tak ina kei mimal ina nuam mahmah ina, hong pai lai ding hunte zong ci ni, tua i naupa bel si nawn ken ci man hi ta. Na hoihte ah, na liante ah, tua sang ina a lianzaw, a zangzaw a i kisep pankhop theih nading, tua dan ciang nidang pekpek a thanlon, thanlon, thanlon ci kei bang zamun mahmahte pawl lakah ka hi. Ko zong ka tangthu sulsul leng ko Haicin khuasat hausa thei ina, nidang ina Tedim khua kiang pan pai toto hiah Kualang tung ina Sialbu kiang ci khong, a mun a mual ka en ngei kia ina, tua sa Suangdawh ci khong, tua Suangdawh hausate ma teuh a ko tung, tua hi ciangte amau lut in amau ong suat ko a Haicin kisat maw. 1894 a Haicin kisat hi. A hun khat lai ina tangthu dan et dih leh i kuam teng mah kiveiveite ki hi. Tua hangin nidang ciang na lian pipi i sepkhop theih nading, na hoih pipi i sepkhop theih nading, tutunga i kimuhna manpha taka zang ni ci. Inntek pi ci mai ni, inntek nu zong mawk lungneu het lo ina, na a bei tua hi zahta nam le gam a ding kipia innkuante sungah ding kha tu na tate, na hih na tate nong nusiatna nam le gam a ding na lungneu het lo ding tua thupi sai. Khat veivei pawlkhatte lungneu ina negative side a kipai kha thei ina, ahi zong ina ken ka hanthawn nop ah khaici tuh bah bang hi cin. Teng a bal khat, a ke khat i tuh leh bal a pi hong piang kha thei ina, buh tang khat hi leh buh kung hong po kha thei ina. Tuni a itna, nam itna khaici na tuh ahi, smoky na tuh khin a, na te, cin innkuan sung thum bang li bang ina nam itna khaici tuh na hi man ina hong po kik dingte pen nam thupha taktak hong gah kik ding hi, hong po ding hi cih kei bang kong hanthotna hi. Lungneu lo tak ina i theih lamlam, i theih lamlam ah, mapang ina i nam a ding leitung a i nuntak lai siah Pasian a ding le nam a ding lo ngal i sep diam lo kei bang a ci mai hi. Pasian a ding cih bel, pastor sem ni na cih ahi lo hang ina i nuntakna tawn ina mite na, Mate lian 5 neu 14 dan ina i kampau i mukpau tungtawn a Pasian hoihna a muh theih nading ina ei khuavak na hi un ci ban na lon a cih dan i nuntak lel ding, ei pen a nuntakna tawh lak hi ding i nam le gam a ding ina, etteh tomtak suahtak theih nading tua teng mahmah gen nuam ina Topa na ei a pai teng taleng inntekte suan le khak, a dam lai teng i suan le khak te sung pan mahmah ina a lamdang khaici hoih khat hong pokhiatna hong hi hen ci ken tua teng gen ning. Ina, na khat piakna zong kong zong pah. In, a na khat le inntek nun sansak hen la. I Zomi National TV, ZNTV te mah. Tuate hi hi na, bangbang zong, amau zong kisuang kei sam ina, khatvei ni hopih kei na, na va pai thei le lungdam mahmah ina, ci ina. Tuni na, mawtaw sap ning ding a zak ning ding zong tua sung pan na hi mai in la, ci ina. Ka ci ngaihsut takteh, la kha le sing na, tua pen amau hong galna ding ina, hong tun hi ning ina amau pen hong khak zau la kha le sing guk dek tak hi. A hiang, hih, operation cost ci dan deuh mah khat tua sung pan na zat ding uh a cih tak teh hih lakha le singa hong kipia thei suak in tua nun sa masa le mah. Tua lo khat om lai ding. Dena ka gen i zu pan cin mah. European Union. European Union ci dan amau bel tam lo in a, tua Norway khawng, Sweden khawng te mah. In amau mi guk a ding, in mi sagih hong kha sawnsawn. A yang ci taktak in cin tua 9000 cing. Tua zong European Union pan a te na naupa kangna hong kha tua mah. Pakhup nang le. Batel lo nang.